Hi everyone, welcome back to my channel. Appíng Mising réngam kumríksudung ngok Susmita Mix Vlog sokké, kumríksudung silokké anu video sokké. I hope so appíng aila dupé, ngosin aila dung. Odokké silo okolo dun émyémílo thumbnail sém kala kidungai bopé, ngolu silo dung Gogamukh so, Hanuman Mandir sém kangkolo gítak, odokké pédong ola sati bomna dung, odokké ngolang aro gíngko gítak bí. Odokké guys, supak ngolu gísapoyé, gíapoyé, odokké appíng kala dulangka ngok video sém skip nyoka, appíng first dokké end dopé kabilangka, appíng kabotok. Supak ngolu gíapoyé. Coming through, coming through, coming through the noise. I'm floating through outer space. Guys, bulu odokké appuné bulu dung, bulu mane gíangko idé kotpoti idé bona. So guys, silo ngolu finally gípítakbong, sopé aipé gílula dungai guys, odokké silo gípíla aipé asin sémé podung, aro gípala aipé asin sémé podung, lupénamé aro kamabong, odokké arangélé oko oko doji guys, appíngé kaboyé, appíngé kapolai, odokké supak ngolu gísatakbong télé sopé, odokké supak gíayé bona arang odokké. Aipé kaporang né pidak dé guys, appíng kato. Taniyé aipé dung mane bojéko kamang kintu holeu du bona. So gíadanna sém padak, gate rui, mane gate rui so dung sé. Odokké ngolu gíapama mane gíamang silo kumba bona. Odokké édé ísíng aram pidak kintu ísíng mang ara so dung. Kapola guys, kapidak bi. Ísíng mai. Calling out Mayday. It's so dark, it's so dark out here in space. Location sé sém pidak bona guys, appíngé kato. Iman dhuniya location. Élé gíangko gate bona. Aninak baru main road ruyaré, Gogamukh Chariali dokké ajjoko ríkkodak, bojéko sin ríkkoma bona, Chariali é idé bona. Odokké guys, appíngé kangkolo gímíl gílayé, odokké sémpé bulu idak bona, édé bulu murti magla latak. Odokké sém kapoto guys. Pidak bona. Ayo kangga belama. Édém pidak bona. Duitangko. Pun bagan kídídé édé bona. Save me, I'm running out of air. Guys, so finally ngolu gílen takkubong, talé ngolukké gítakkubong na. Odokké ngok video sém sogolok end yebong guys. Odokké ngok video sém kapé ikan ainé aimang ngom comment box do lubilangka. Odokké ngok video sém appíngé kalík malíksuka mílo like share ko ibilang aro ngok channel sopé anup gane kilo subscribe ko ibilang. Sar Mising réngam. Bye bye.